Jesus Christ. There is none. Now, sizo-equip abantu abatsha for God's original plan, intent. Si-produce the likeness of God. Umntu who can only do that is the Holy Spirit. Now we are dealing today, njengoba iveki yonke sebesithetha ngokwengcwele, ngokuba nguye ipackage is the only office onazo zonke. Sawuthetha ngokwengcwele. Today we'll be dealing with the identity of the Holy Spirit, which is the person of the Holy Spirit. Ngubani umoya? Ngubani umoya? Later on sizawudilisha nee-gifts, sidilisha nee-abilities zakhe, nee-manifestations. But sawuthetha namhlanje uba ngubani umoya ongcwele, nangomso sigqibele ngoba unzulu kakhulu. Sidilisha ngokuthi ngubani umoya ongcwele. Apha sifunde khona sibona i-first introduction kamoya ongcwele uintroducwa kwincwadi yeGenesis chapter 1 verse 2. Xa usengxakini umhlaba eluze iform, umhlaba esukile endaweni, kwanyanzeleka ukuthi uThixo athi umoya ongcwele to fix, ngoba the Holy Spirit is the only one who can do it. Now umhlaba wayecreatwe in the likeness of heaven. Sisekhona, umhlaba wayedalwe ngokomfanekiso wezulu. So at this time around umhlaba waluza i-image of heaven, because umhlaba nezulu uyi-relationship efana nathi noThixo, ngoba thina sidalwe ngokomfanekiso kaThixo, umhlaba udalwe ngokomfanekiso wezulu. Now umhlaba waluza image ne-likeness of heaven. Now kwanyanzeleka kudedele umoya ongcwele azobuyisa the image that was lost. So umoya ongcwele, ngubani umoya ongcwele? Umoya ongcwele is an ability of God. UThixo cannot do anything without the Holy Spirit. God cannot do anything without the Holy Spirit. Umoya ongcwele is an ability of God himself. And two, umoya ongcwele is a reason why God is God. The Holy Spirit is a reason why uThixo nguThixo, because what makes God to be God is his power. And lo mandla angubani? Angumoya ongcwele. Yiyo ke loo nto ukuthi what makes God ukuthi ehluke from other people, une-power that other God have abangenayo. And that power is the very Holy Spirit. The second thing what makes God to be God is his knowledge. He knows what we don't know. Because esazi ngaphezu kwethu, yile nto emenza ukuthi abe nguThixo. Because as soon as somebody knows what God he knows, he's no longer God. Abevanga. And la knowledge xa uyifunda escripture is the very Holy Spirit. Sisekhona. So, Holy Spirit is an ability of God. Wenza ngaye izinto. Sisekhona. Holy Spirit is an ability of God. That is why uthi uYesu kubafundi bakhe, you shall receive power when the Holy Spirit have come. That very power uThixo ayisebenzisayo to create the heavens and the earth, yile power of the Holy Spirit. Two, umoya ongcwele is the very knowledge of God. That is why lithi iBhayibhile, umoya oyingcwele searches the deep things of God. Sisekhona na? Nguye o in charge with department of mysteries and secrets. That is why ukuthi uyi-engine of God's the head. Uyi-engine kwi-Trinity. kuyise. Asikwazi kwenza into ngaphandle kwengcwele. That is why even in the Old Testament, ngoba in charge uThixo uyise, before asebenzise umuntu, before athi select a prophet, the Holy Spirit first must come upon him. He will not start anything with a man without the Holy Spirit. Umoya Ngcwele is a trusted entity in the Trinity. That is why izulu zange liyikhweshine uba ngesiphi isiqu esawugqiba umsebenzi esiwuqalileyo. Wakhwalifaya uMongcwele sibeka ukuthi nguye ozawuvala umsebenzi obeqale yiTrinity, avale nomsebenzi werapture, avale nomsebenzi wamakoti, ngoba uphethe zonke izinto. Even God the Son cannot do anything without the Holy Spirit. That is why uYesu zange akwazi ukuyiqala iministry yakhe engekehli. Before aqale iministry yakhe kwadingeka izulu livuleke. Kwehla umoya ongcwele, then God spoke. Abevanga. That is why even ku-chapter ku-verse 2 kwaqale umoya ongcwele wathini? Wahambahamba bese ke thini thini? Wathetha. He was not interested to speak to his own son. Engekehli umoya ongcwele. Ngoba umoya uThixo akatrusti wena. Uthemba umoya ongcwele wakhe kuye. Ngoba umoya ongcwele has been working for many generations and he has passed the mark. He could not even communicate with Jesus Christ. Abevanga. For 30 full years izulu lalivaliwe kunyaka kaThixo ngoba akahlelwa. God could not use him. Sisekhona. God could not use him. UThixo, Nkosi yami, uqala be excited to use you when he sees spirit upon you. When he sees spirit upon you, he trusts you with much. That is why the more you grow in the Holy Spirit, kudubula igift besingabekelwanga wena. Ngenxa yoba ungena nzulu kulo osetyenziswayo, kube khona igift obhaselwa ngazo abevangaka. Once a man, umoya ongcwele is upon him, urespecta lizulu lonke, even the angels bow upon that person. Abevangaka. Sisekhona. The Holy Spirit. That is why uMongcwele akanayo i-specific dispensation. Nge-day of Pentecost ngesikhathi esihleli ibandla wayenikezwa qha uba be in charge phi kwi-earthly matters. Otherwise uMongcwele has been working from the beginning. Akanayo i-specific dispensation uba hayi i-dispensation kaMongcwele iqale xa kehleli ibandla. Lithi iBhayibhile wehleli uYesu wafike wathini? Wahlala akamkanga. The whole ministry of Jesus was done by the Holy Spirit. Yiya ku-Old Testament ufike uMongcwele uphangele. Akanayo i-dispensation especific ngoba he is very special. UThixo akakwazi kwenza nto ngaphandle kwakhe. He was working from the beginning up until now. Yiyo ke loo nto ukuthi kwaqale kwangena imithi xa izothunyelwa ngoba izulu uspecial, uMoya Oyingcwele is a special somebody kwi-Holy Trinity. Xa uThixo ezothatha irisk yoba mdedele, fanele iqale liwoniswe, abawoniswe uYesu uba lo ozayo ningamenzi buhlungu. It's very special and dear to us. Ningamenzi buhlungu ngongcwele ke lo. Kwade kwathiwa uyivone uthi Yesu ivone against me. Ndaxolela, don't worry. If one against the Father, ndaxolela. But if you touch this beautiful, special, set apart Spirit of God, you cannot be forgiven. Uthi even kwelizayo. Asiyazi into esinayo njengesizukulwane sentsuku zokugqibela. Abaprofethi bayirhalela into yokuba ixesha likaMangcwele asezohlala emntwini, ngoba bayamazi uba u-expensive kanjani. Befuna elisuku ezintsuku, uthi uYesu baninzi beberhalela ukubona le generation apho uMangcwele azophila ngaphakathi, angavisithi. That is why izulu zange negotiate kubani ozolungisa umakoti for unyaka. Kwaze kwathi obvious is the Holy Spirit. Uphethe zonke iipackage and he's special. Is that correct? Amen. The Holy Spirit. Moya Ingcwele akana specific dispensation. If siyayibona i-nature, xa sijonga abantu bokuqala baseBhayibhileni batshuzwa nguThixo, sibona i-nature ye-Trinity manifesta kubo. Uthi uThixo, ndinguThixo kabantu ka-Abraham, kabantu ka-Isaac, kabantu kaJakob. Jonga uMoya Oyingcwele ukuthi unamandla kanjani, uzokubona kumntu owaba ne-nature kaMoya Oyingcwele ukusebenza kwakhe. Ngoba u-Abraham wa-operate by the nature of God the Father. Abraham wayengumfanekiso kaThixo uYesu Abraham. That is why wayengumqali wendlela. Yiyo loo nto lithi iBhayibhile nguyise wamantoni? Amakholwa. And uAbraham wanikezela bani? UIsaac. So Abraham was operating in nature kaGod the Father, why image of God the Father. That is why even iparadise ingekasiwe ezulwini, isesemhlabeni. Waye charge as God the Father kwaparadise, esamkela abantu xa besweleka ngubani? Abraham. Wayebanga njengokuThixo yenzayo ezulwini. Ebanga noLazaro balala esifubeni sikabantu sika-Abraham, ngoba uYesu engekafiki iparadise yayisesezantsi. Amalungisa esiwa kuparadise apho Abraham in charge as the image of God the Father. So Abraham was the image of God the Father. Isaac was the image of God the Son. That is why uIsaac wanikelwa yena. Kwenziwa lento ezokwenziwa kunyana kaThixo uzayo. To only uIsaac owafunelwa a special bride. Wathi wawonisha uEliezer, wathi ungamthatheli to people around. Iya to his father's house. Uyomthathela uRebecca, special bride for Isaac. That is why xa lithi uThixo, ndinguThixo ka-Abraham, God the Father, ndinguThixo ka-Isaac, God the Son, ndinguThixo kaJakobe, God the Holy Spirit. Ngoba uYakobe wa-operata kwi-nature of the Holy Spirit. That is why uYakobe is the only man orecorded eBhayibhileni uba wanqoba uThixo bevangana. When you have the Holy Spirit, you can even convince God and overcome. Kwakwa admit uThixo. Abevanga. Uadmita kwindoda. Amen. Wathi ulwe noThixo nabantu, wathini? Wanqoba. Wathi, therefore you are not worthy ukuthi ubizwe ngokunguYakobo. Uzakubiza ngesizwe. Ngoba those who are full of the Holy Spirit, they can communicate with God and confuse God because his spirit is more mysterious. Sisekhona. Yiyo ke loo nto ukuthi uYakobi, even no-Esau afterwards wamoyika, kodwa mdala kunaye spiritual speaking, wabe ngokokuzalwa emncinci, kodwa mdala no-Esau. Sisekhona. So now uMoya Ingcwele also, why special kangaka? It because uMoya Ingcwele is the only person in the Trinity that is able to take any form. Umoya Oyingcwele ayingomntu qha. Sesithi uMoya Oyingcwele ngumntu, unemizwa, akaphelelanga apha. UMoya Oyingcwele is able to take any form. That is why wathi xa keza kuYesu wathatha ifomu yantoni? Yedavu. UMoya Oyingcwele can change abe lidavu, atshintshe abe ngumntu, atshintshe abe ngamanzi anka wayethi uYesu kwintombi yomSamariya kuyogqobhoka ii-rivers ngaphakathi. Uthi usajonge loo nto, avele atshintshe abe ngumlilo. He can take any form. Uthi usajonge loo nto, atshintshe abe yiwind. And that is why ukuthi uMoya Oyingcwele is the only person in the Trinity ophinde futhi akwazi ukupossessa i-character of a woman, a mother. Yiyo ke nto wathi uYesu, "Ndizawucela ukuba andithumelele a helper." That helper, it means an experienced mother, ngoba la helper ngulovela uThixo kayenzela uAdam uEva, wathi, "Ndizamenzela ntoni? A helper." UMoya Oyingcwele is the only person ophinda possess i-character of a woman. That is why kwathi xa kuthiwa kufuna umuntu ozolungisa umakoti for umyeni, kwathunyelwa yena, ngoba uyi-matron of honor to the bride. He is an experienced mother. He knows how to take care of the bride. Yiyo loo nto simnikeze yena uba sikhulise. Uyakwazi ukunakekela umntana, uyakwazi nomntana xa ekhubeka kuwona. He is an experienced mother, helper. Sisekhona? Xa kuthiwa he searches the deep things of God, ah, Holy Spirit. Angatshintsha uMoya Oyingcwele abe zezinwele zakho. That is why kuthi xa a daughter, a young woman, connected noMoya Oyingcwele, uyixela ne-hairstyle azoyenza bevanga, because ukwazi ukutshintsha abe yiyo yonke into. Sisekhona? Uba yiyo yonke into uMoya Oyingcwele. Ufuna utata, xa unengxaki of the father because ukhule without a father, he can change and be that father. He can manifest into anything. That is why uSathane akasifuni sibe close kuye. Akukho nto ilwayo uSathane than amakholwa abe close kuMoya Oyingcwele. Uyayazi once umntu uMoya Oyingcwele abe upon him, kuhlokwa izulu lonke. He is trusted by entire heaven, because God knows the Holy Spirit doesn't make a mistake. If he's upon you, your weaknesses are changed to perfection. Sisekhona? Two. The Holy Spirit is the only person with Trinity oyimystery kuLucifer up until now. Yabona ke, imfihlo enkulu ke leyo. USatan understand God the Father. That is why incwadi kaYobhi aya kuye kuthethwane. "Uvelaphi, Lucifer, my boy?" Ngoba he's a son, you cannot run away. Lucifer is a disobedient son. Wafika kwi-meeting wathi take over the meeting ezulwini. Ezingelo sezivele emhlabeni eziseyimpendulo kwaba ngathi azikho. Ithathe over meeting, ithi tshata noThixo. Ari. Umhlaba wonke ndihlala senyuka. Umqaleni na umkhonzi wam uYobhi? He understand God in his little way, so unayo understanding of God the Father. Yeah, unayo i-understanding of God the Son. That is why wafika kuye wathi ubunyana athi kujela abantu abezizona jika sibone. Wayenza worse ukuthi kunyana, ngoba uSathane kakhulu udelela unyana uvangana. So ke siyivelele loo ndaba ukuthi uSathane kakhulu ingxaki yakhe ngunyana, ngoba ibhilive unyana wathatha iposition yakhe, njengoba uSathane wayimaneje ezulwini, wayefuna ukupromota abe yi-King of Kings. Yiyo ke loo nto ukuthi xa kefika akazi uba anti-God ngu-antichrist. USathane une-respect for God, but uKristu uthi bhawisha kumtsho kuYesu, ndinqule, ndamnikeza yonke le nto ibonayo. Yiyo ke loo nto ukuthi xa uzikhonzela uThixo uyise, don't worry, akanangxaki nawe. But once you say, "I accept Jesus Christ," you war started. Because this war is between him and Christ. UYesu uthi uthathe iposition yakhe and now uzofika uphathe nala Christ abevangana. USathane work in heaven for thousands of years as a manager, ejonge isikhundla ese on the right side of God. Yiyo ke loo nto akubulisa nokubulisa xa edibana noYesu. Zange ambulise nombulisa, no pep talk, no sweet talk, gqise ke jika labantu ebezonke. Ndivile uba kuthiwa ngunyana, if uya esana. Ngoba utshilo wathi unyana wam wentana, change these stones into bread. But he has a respect for God, i-approach xa engena. But the Holy Spirit, akamazi. USatan has been studying the Holy Spirit for thousands of years, akadamazi. He never had a personal encounter with the Holy Spirit. Kudala kufuna efuna ka abe ne-encounter ukhe ahlangane noMoya oNgcwele athi ukuthetha naye azomqonda. Akamfumani. Why? Because uMoya Ngcwele akanayo i-fixed permanent physical manifestation. Akanamzimba atixele kuwo. UThixo uYise unayo iposition yasetroneni, uyamazi uba makayephi. Unyana unayo i-spiritual body. But uMoya Ngcwele akanayo i-physical appearance. Akanandawo atixele kuyo angomfumana khona. The Holy Spirit has no locality. That is why the devil has been hunting him now and again. Ewufuna uMoya Ngcwele ukumazi. Wambona idavu kuYesu, waze approacha, wafo watshintsha ifire. Xa ebangumlilo esondela ethi finally ndizakuntethela le ndoda ndifuna uyiqonda, avele atshintsha abe ngamanzi. He never had an encounter with the Holy Spirit. Uyimfihlo up until now. That is why izulu zange likhweshine xa kuthiwa i-end time ministry mayinikezwe uMoya Ngcwele, ngoba uMoya Ngcwele yiofisi engaziwayo nguSathane. Yiyo kaloku ukuthi umntu uzifull of the Holy Spirit, uSathane waplana into apho avele athi hamba, avele abe invisible. Ziikhalenda zikaMoya Ngcwele ezi. Athi thumela abantu eziworshipa, avele atshintshe abe ngumlilo by the Holy Spirit. Because akaziwa, he is a mystery from God. Hey. He never encountered the Holy Spirit. He is still stuck in the Holy Spirit. Uyafela. Akamfumani. Athumele i-fallen angels zakhe. Ndifumanele uMoya Ngcwele. Uphi, ndifuna nje ukuthetha noba yi-2 seconds ye-conversation. Xa zifika i-fallen angel, athi hayi ke ngoku, hayi ke ngoku Nkosi yam, akayiyo naloo dafu, angomlilo ngoku, angonaloo manzi ngoku, u-everywhere. U-everywhere. Sithi zama ukumqonda, asamjongi, akasekhona kwindawo eyi-one, seke-everywhere. People filled by the Holy Spirit, they become mystery to the devil. Akakwazi ukuzazi iiplani zabo. Ndisebenzise ngokuthanda. Ngokuthanda kwakho. Ndisebenzise, Nkosi. Ake sime ngenyawo. Usisebenzise. Yehla moya, yehla. Yehla moya. Isebenzise, Nkosi. Usisebenzise. Ngokuthanda. Usisebenzise. Usisebenzise. Ngokuthanda. Ake kunikeze ababili noma bathathu bamxelele ukuba ungubani. Orabakashikata ibahasa kimahasa.